Halo guys, sekarang Asam Lambung ini lagi mau coba jalan-jalan. Nah teman-teman, kita udah sampai di tempat tokonya nih. Nah guys, di sini ada Ita lagi milih-milih nih. Nggak tahu dia lagi milih apa. Terus juga di sini ini ada bangkok yang isinya random banget tuh, kayak banget. Nah di sini tuh juga ada si Navaya, Amira. Si Amira bilang ini kira-kira isinya apa ya? Ini si Navaya dia milihnya yang ini nih. Lucu banget. Ini kita kayak ngeliat-liat gitu. Terus udah deh pulang. Bye bye.